Birta nangpilo ningve helo nangphan nangpithiji pu. Rocket launcher pensi nangka-apji pu le he. Anerlo ke la achoi morok atum nang ingvai pitpa lapu. Konat ma kedo, konat angdeng ma pu-an hi nangkelang lo he. Halaso ahut Longki Teron evangelist ta dolang. Amat alangli along anta kedam, alangli ingdeng anta, army inut abang kelang dam konatsi neli kedo ma. Ajo baji 8 apor, birta nanglelo neli katvek nangji. Kat ke de phupo nangli. Amatsi neli baji 8 apor, inut neliphan kanghon abang, Maruti ake-er pen neliphan nangpon ajo. Amat edon ahem chepatu damji pulo, amat alangli kroikredet. Nangli le dak dolote police vangpak pole pu. Amat neli bang ahem ta dolongledet. Inut ahem ta lutdam ta ne pedolongle, inut ahem le lutdam ta ne pedolongle. Amat ha konatlo ne nangkepon, habit ajo hem ihum do. Hadak ekdom Sangman aram inghuprang. Hadaksi neli ajo kedo. Pen puthot adap the-ang prin prile pen neli katlo ke. Ha along kaprek habit anatthu ke kat. Si ha Assam angtan katjoilo. Neli batai kethom la police neliphan nangpithiji pu apot hem pen kekat nang batai kethom lo. Lapen neli Bolero akimi namdet pen amat ha Doboka along June 30 arni, June 30 arni baji 4 apor malom nang-apdunlo. Amat arnam nangdengdundet. Amat hala glass abang plapledet. Aguli abang, glass abang plapledet. Amat nangroredet. Arki anta kethe so kali, netum thirik jok. Gari pen dambom ahut. La-an lo. Ke batai kethom lo hem pen kekat nang. Lapen non abang ke arjulonglo. Nelitum bang kethom aphan. Number 1 ke neli lo. Nangpithilot khangjangji pu dei alam abang ke. Kenep chek chot kali pusi alam ke kedo. Lasi neliphan ta lapen nelitum leader atum aphan anta pulo, je nangtum ke